Bruce Chitago yubona egotoka sebunge South Mogrango ya nyorobo konyi bena na soko nyara gotwari tangia macha sensemejo egento kebere kole tomu chanda na soko bora kwa mache kolengana no mwemusie bwensemo ya ichuni wikilivu sio chani gobona abere kagote yabuna nigera chiko konya na soko bwatu kwa macha sensemejo egenta tebere kina nyare korobya anoko kwa macho buno mulike to Mildred Momanyi agotomanya Buna enchere ya moyo gusira chisemi na gukura omuchando bwa mache uyobeire gokwenekirwa ase county ya Kisii ase gekegetambe ase binyoro au bono nigo eskuru yoboruso ya Chitago DEP irenekyo ekwegokeria mega yokonyora obokonyi bwetangiye chirita chiri bwikomi kurwa ase county ya Kisii wetera ase omo MCA we ward ya Ichuni Wycliffe Siocha ase aganya etangiye yogo chia kulendwa ilio abana abo konyora mache aramaya. Ase marinomo wako. Asenge nchonga muchano kwenye babugate bwa mache. Muchano yo korendo kieke. Werire asenge ncho wetera ase serikali yo mugavano ito Simbarati. Itukoliara yo tuwanyorere tangi enene sana. Muroje mulera enene? Tangi ya 10,000 liters. Yera bage okonya abana baiga n'abarimu. Asenge ncho konyora mache aramaya. Irina lio afya engiera bege godumwa ase skuru etogai. So again nargo tebia the board of management na barimu na abana morende tanki yebuya nalie nerera be yengenjene ne gocha asimore sengejo moisa konye chwara abora nyore nga objective area gara county government yareta etanki gaiga igotari gochugoikerana Nigo omo MCA airali bagan na goteba buna na cheko gendereria omurobelio iga ase skuru chinde 15 ase boigo airagati yo merobelio eliabegete eliogo chiago konya abamenyi be ward ya ebuna abalierete eira engaki arenge kulia chikura aso mwako ega this financial year it happens ngene tangi ndanga ni narure aso mwako ega gepindi ke metinyi komene ber korbono ega I'll be delivering chitangi chigachia 10,000 liters gochia chiskuru 15 chitangi na bwata so mwako yo echina begeta se pachet ne chitangi 16 gochimotuga iga gochire konyora chitangi echo erinde nalio obo oranyore nga mbabwata mache ara machenu as chiskuru chiabo so nimbwate meroberio kwa chicho currently echo yari anyoka nega sene kwa gacho and in this financial year nimbwato kwegenda ngacho ibere saton kwa gacho chire ango ko nomo ko batavinga chipara se omwako ega nimbe chipara 22 ase budget na umuro nororo we macha ya itangi ayu aenda se dona ikoro ku used go connect ya bantu we apa we are targeting ase radius ya 5 kilometers household chikoro kunga 10,000 ngo chire ko ba connected go tia se grid omworokia omonene bweskuru eyo nigo atebagati yobolemerwa bolia babwate ase kulende agania omo MCA gocha kuyeligereria ase oboime na korwa obokonyi ase nonyana boigo akambia gocha se omo MCA amono mugavana Simba Arati ase okurwa obokonyi oboiga bado tugereria bageligaria bene dutukeri wakangambia mono ase omweshimiwa omo MCA wito bwana Siocha imbanda ase otoretere tangi ya 10,000 liters na kembia mono as a county government ya Kisii County aso to consider for this facility bwana tuwate shortage ye chicho na twago kirase ngenjo abwate mirobelio nga chicho ntutwale tuwate shortage ye biras it will be addressed I know as a jinga kichubuyanerete abaiboli abo batabisa omogokobo nigo bakambuya mono na gusaba eserikali gocha kubanyura ase amagenderero ande amange akitwakwire ni umwe MCA ngambia mono ase ngenjo gwatorusiria atambe konya mache nato chandete egeko gera abana baito obakubugori ibuyu bareta rinde mache bacha gusibiri birasi bacha gusibiri chisani bacha kunywa reporter ya Egeteseni kya Ndizi TV litaliane Mildred Momanyi.